Welcome to a Portuguese vocab list from Ablas. Abstract. Abstrato. Art. Arte. Artist. Artista. Auction. Leilão. Calligraphy. Caligrafia. Canvas. Tela. Cartoon. Desenho animado. Classical. Clássico. Collage. Colagem. Contrast. Contraste. Crayon. Lápis de cera. Curator. Curador. Decorative. Decorativo. Design. Projeto. Drawing. Desenho. Easel. Cavalete. Exhibition. Exibição. Frame. Moldura. Gallery. Galeria. Graffiti. Pichação. Subscribe for more content like this, and check out the website for more vocab and fun games. Thanks for watching.